Adaf n lqaɛa. Ma tesleḍ akka yeccercur, ha? Ibeccan tẓuri. D asdegdeg. Ah, lɛerḍ ibeccan tẓurin, a win. Ẓer tiẓurin ttbeccicent. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad nerǧu kan akka ciṭiṭuḥ ad d-tkecmem, ur ttɛeṭṭileɣ ara mliḥ, parce que d yiwen usuji kan akka, ssawlen-iyi-d. Nniɣ-ak ma yella wamek ad d-hedreḍ ɣef wannect-agi. Nniɣ-as ok, y a pas de souci, ad nehder, parce que d ayen yeɛnan arrac, tiḥdayin, timecṭuḥin, wid umi neqqar nekni lmalaykat. Les fées. Ẓran belli aqcic amecṭuḥ neɣ taqcict tamecṭuḥt d lmalaykat. Ma d-yaweḍ lmalaykat, c'est-à-dire melḥent, cebḥent, c'est des saints, ṣfant. Mačči d tid ixedɛen, mačči d tid yukren, mačči d tid ixedmen ayen n diri. Ẓram akk amek i xeddmen, aṭas aya i ttxeddmen. Ḥaca ayen ttwaliɣ di tmurt algérien, mi ara d-iruḥ un ministre, neɣ un président, neɣ abɛaḍ ixabiten-nsen, abɛaḍ ixabiten akk, abɛaḍ ixabiten-nsen ar tudrin. D acu xeddmen les enseignants? Ttpréparin arrac par l'intermédiaire du maire, arrac n primaire neɣ arrac n collège, ttpréparin-ten, ttcebbiḥen-asen, ttaken-asen msakit asandwich, ttawin-ten. D nutni généralement i yettqabalen lewḥuc-agi d-yettasen ar tmurt taqbaylit, ama pour inaugurer, zeɛma inaugurer un chantier, jamais xedmen un chantier, inaugurer lḥaǧa, une école, neɣ acu l'école, acu ḥala, inaugurer quelque chose, un château d'eau n waman vide, inaugurer ayen meḥsub ur xdimen ara. D'ailleurs, des fois, ça arrive, ma teẓram akk, ttawin-d un ministre, ad ixdem taplakt, s X drapeau, a sidi, tel jour, ad xedmen une pierre akken i dinna, zeɛma atah ad bdun achantier, lḥaǧa netta d lxerṭi, d lekdeb. Meɛna ttawin toujours dderya-nneɣ, ttkellixen-ten, ad s-d-yefk timqessin, ad yegzem ayennat-nni, c'est-à-dire ttarran arraw-nneɣ d les esclaves. Les esclaves, ad ten-ttɛebbiden, ad ten-ssexdamen, ama d tiḥdayin s tqendyar n Leqbayel, ama d arrac imecṭuḥen. Donc, ad sen-d-iniɣ kan akk, enfin, tous les parents d'élèves, akk wigad yesɛan arraw-nsen, ad ken-yehdu Rebbi, il faut interdire. C'est ton fils. Di lakul tceggɛeḍ ad iɣer, ur tceggɛeḍ ara ad iruḥ ad t-awin ad iqabel lministr Ḥmed Aberkan neɣ lministr Ferḥat Imaziɣen Imula neɣ lministr neɣ lprésident Ferḥat. Ur tceggɛeḍ ara bac ad ten-iqabel. Ala. D agrud amecṭuḥ, anef-as tranquille. Snulfan-d tura, ssawḍen armi i d-snulfan lḥaǧa qerriḥen aṭas, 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 aṭas. Ḥadret, ḥadret, ḥadret. Sliɣ-as i yiwen upsikulug, win umi kksen akken lekwaɣeḍ, umi kksen apaspuṛ. Iruḥ-d ar Fransa, asmi yuɣal kksen-as apaspuṛ. Sliɣ-as yenna-d yiwet lḥaǧa, en tant que psychologue, ad tebɛeɣ ṛṛay-is, ad tebɛeɣ awal-is. Ḥadret, ḥadret anda ken-ttkellixen, ad ttawin tiḥdayin timecṭuḥin, ad xedmen yis-sent le concours de beauté, neɣ la mode, neɣ ur ẓriɣ ara d acu. Taqcict tamecṭuḥt, mazal mecṭuḥet, zeyyent akk teqcicin timecṭuḥin, d timelḥanin akk. Ula d amcic-iw ineggez-d imi d-nniɣ Tiḥdayin timecṭuḥin zeynent akk. Tiqcicin timecṭuḥin, elles sont toutes belles. D timelḥanin akk, zeynent akk. Ur xeddmen ara le concours de beauté s teqcicin timecṭuḥin. Ur xeddmen ara le concours de beauté, ruḥ a yemma yemma-k. Aǧu. Ah, sani baɛd akkin-a, aǧu kas tkar cṭuḥ. Ah, ruḥ. Ur xeddmen ara medden concours de beauté s lmalaykat, s les filles, s les seins. Tiḥdayin timecṭuḥin melḥent akk, zeynent akk. Arrêtons. Arrêtons lɛar-agi, d lɛar. Wagi d lɛar i txeddmem. Ur yecbiḥ ara. Xaṭer d arẓ i tettruẓum tajaddit, d arẓ i tettruẓum tameṭṭut taqbaylit. Donc, ad ken-ihdu Rebbi. Ay Iqbayliyen, ccɣel-agi ilaq ad yettwakkes. Ccɣel-agi, c'est pas le moment ur nessaweḍ ara i tigi, d'ailleurs, jamais tella akk di ddunit. Jamais walaɣ un concours de beauté des petites filles. Ḥaca ar ɣur-wen ay Iqbayliyen, a les muḥucistes. Ma yella nnbi-nwen, a les islamistes, yettabaɛ tiqcicin timecṭuḥin, nekni nnbi-nneɣ, Masinisa-nneɣ neɣ Cacnaq-nneɣ ur yettabaɛ ara tiqcicin timecṭuḥin. Kunwi d ccmayet, kunwi d ixabiten, ay arraw n leḥram iqeblen, a les directeurs primaires neɣ les directeurs du CEM iqeblen ccɣel am wagi, a les parents d'élèves iqeblen ad ittcebbiḥ, ad ixeddem ḥmimuc i yelli-s n 7 snin neɣ 8 snin neɣ 13 n sna. Ur ttneḥcamem ara, ur ttsetḥim ara. Taqcict n 13 n sna temleḥ, mebla ḥmimuc, mebla zzin iɣuc. Taqcict n 13, 14, 15 n sna d timelḥanin. Melḥent, cebḥent, gerrzent, surtout d tiqbayliyin. A ccmayet! Mačči d yiwet lḥaǧa ad tesnulfuyem bac ad ɣ-trekḍem s tɛerbubt-nwen. Mačči d yiwet lḥaǧa i tesnulfuyem bac ad trekḍem taɛerbubt. Bac akken ad ɣ-tesmirem, ad ɣ-trekḍem taqbaylit s tɛerbubt-nwen, ad ɣ-tetterkaḍem. Ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, ay iḥraymiyen, laissez nos filles tranquilles. Ǧǧet tiḥdayin-nneɣ timecṭuḥin tranquilles, ur neḥwaǧ ara lbaṭel-nwen, ur neḥwaǧ ara la beauté-nwen, ur neḥwaǧ ara les concours-nwen. Vous êtes des connards, vous êtes des bâtards, ur ttneḥcam, ur ttsetḥim. Vous êtes des bâtards. Wid iqebblen annect-agi, wid iqebblen, nekk cfiɣ, les années 71, di l'école primaire, wwin-aɣ ar Bumedyen asmi d-ires Ifriḥa. Yers-d di l'hélicoptère Ifriḥa, wwin-aɣ ar Bumedyen. Ad sen-tseffiq taḥya Bumedyen, d igerdan imecṭuḥen, ad ttkellixen yis-neɣ. Ayen ur wwim ara wid meqqren? Ayen wid meqqren tesrewlem-ten, teffrem-ten, tewwim igerdan imecṭuḥen, tewwim-aɣ i nekni d igerdan imecṭuḥen daxel primaire, wwin-aɣ ɣer Friḥa, ɣer champ d'aviation n Friḥa, asmi d-yers Bumedyen dinna, aṭeḥḥan, Bumedyen abaṭar, Bumedyen axabit, Bumedyen aɛeṭṭay, Bumedyen mmi-s n leḥram. Yers di Friḥa, nettceqqir-as nekni d imecṭuḥen, taḥya Bumedyen. Nɛeddi n Ṛebbi-nwen, amkan-nwen di ǧahennama a lecyax-nni i ɣ-yewwin. Amkan-nwen di ǧahennama. D'ailleurs, d ibaṭaren akk i ɣ-yewwin ass-nni, lecyax-nni d ibaṭaren akk. Lecyax n lǧameɛ i ɣ-yesɣaren, d'ailleurs, lecyax n lǧameɛ i ɣ-yesɣaren lluɣa lɛarabiya, d netta i ɣ-yewwin à pied, neɣ deg ukamyun, neɣ deg ufurgu, neɣ anda, ur nesɛi ara ifurguyen imir-nni, di Kumya, wwin-aɣ ar Friḥa, ad nqabel Bumedyen. Ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, ay Iqbayliyen, ma d kunwi d lɛibad. Inna ddin n Ṛebbi-nwen, de bon cœur i wen-t-id-nniɣ, parce que ur ttneḥcam, ur ttsetḥim. Laissez vos jeunes filles tranquilles. Laissez les adolescents tranquilles. Anef-asen ad ɛicen ddunit-nsen akken yenna Ṛebbi d lḥeqq. Tixret-asen, ur sen-ssekcamet ara Lqur'an Lkarim deg yiẓẓan uxuzziḍ. Ur sen-ssekcamet ara Lqur'an Lkarim uxuzziḍ. Ur sen-ssekcamet ara tineslemt tafuḥant anda ara ssiriden lmeytin. Ssekcmet-asen lefhama, les sciences, les dessins, leɣna, maɛlic, ccḍeḥ, maɛlic. Mačči d tmenyik-agi ad sen-tessekcamem. Ad txeddem ḥmimuc, à l'âge de 5 ans à 6 ans, ad tesseḥfaḍem les concours de beauté, ad tessufɣem, ur ẓriɣ ara d acu ad tessufɣem, concours lɛar ad tessufɣem, ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, a ccmayet, a wid iqeblen akk annect-agi. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen.